إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer, ser, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pou aprann konsernan kiksoz ki pli inportan dan nou lavi. Pena dout ki Allah Rabbul Alamin, kan li finn swazir enn dwa ki obligatwar lor tou bann mizilman pou ki zot demann sa minimum 17 fwa par zour, e ki dan sa dwa la, pa pe demann boukou kiksoz, pe demann enn sel kiksoz. Se pe demann Sirat al-Mustaqim. Pena dout ki si ti ena lot kiksoz ki pli inportan ki Sirat al-Mustaqim, Allah Rabbul Alamin, li ti pou fer nou demann sa avek li. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala finn swazir pou ki regilierman, toulezour, nou demann li Sirat al-Mustaqim, alor sa enn indikasion kler ki kiksoz pli inportan dan nou lavi, se ki se Sirat al-Mustaqim. E Allah Subhanahu wa Ta'ala, li finn ordonn nou pou demann sa dwa la, e osi li donn nou bann indikasion konsernan sa semin la. Allah Subhanahu wa Ta'ala dir, "اهدنا الصراط المستقيم." Gid nou ver le chemin droit. Savedir, semin drwa, pena plizier sa. Semin drwa ena enn sel. Semin drwa ena enn sel. Pena plizier semin drwa. Enn sel semin ki Allah Rabbul Alamin finn mete, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li ti ansam avek so bann sahaba, linn pran enn baton e linn fer enn lalinn drwat. Linn fer enn lalinn drwat. Answit, dan so kote drwat, linn met bann diferan semin, e dan kote gos, linn met bann diferan semin. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre sa semin ki drwat la, li dir sa se Siratullah, se semin d'Allah, semin ki drwat. E dan so kote drwat e dan so kote gos, ena plizier semin. Li dir sa, se bann diferan semin. Lor sak sa bann diferan semin la, ena enn shaytan ki pe invit ver sa. Savedir, se enn sel semin ki Allah Rabbul Alamin finn mete pou bann dimoun ki li finn met bann mesaze pou invit ver sa. Leres, tou bann semin ki ena apar Sirat al-Mustaqim, kone ki se bann semin satanik, se bann semin de divizion, se bann semin de legar, se bann semin de legarman. Alor, nou ena enn sel semin ki drwat. Semin drwat la, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li kontign explike, li dir, "صراط الذين أنعمت عليهم." Semin de bann ki to finn vers to faver lor zot. Alor, semin drwat, se enn semin ki Allah Rabbul Alamin inn vers so faver lor sa bann personn la. Allah Rabbul Alamin li vers so faver lor selwi ki li oule, li gid selwi ki li oule lor Sirat al-Mustaqim, enn faver de lapar d'Allah Subhanahu wa Ta'ala, e li egar selwi ki li oule par lazistis. Pena personn ki Allah Rabbul Alamin finn egar li, ki li ti merit lagidans. E ninport kisannla ki Allah Rabbul Alamin finn gid li, kone se enn faver de lapar d'Allah Subhanahu wa Ta'ala lor sa personn la, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn gid li lor Sirat al-Mustaqim. Allah Rabbul Alamin, kan li dir, "صراط الذين أنعمت عليهم", dan Koran, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li explik so bann verse limem. E kan nou fer tafsir de ninport ki soura, ninport ki ayat, li inportan pou ki nou swiv sa metod la. Premierman, nou pran tafsir Koran par Koran mem. Se tafsir Koran par Koran, vedir Allah Rabbul Alamin, li explik so prop parol. E pena dout, pena personn ki kapav pli explik parol Allah Subhanahu wa Ta'ala ki Allah limem. Answit, nou pran parol Allah Subhanahu wa Ta'ala ki finn explike par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa nou pran tafsir de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam depi Sunna, ki explik sa bann ayat la. E pena dout ki apre Allah Subhanahu wa Ta'ala, pena personn ki kapav explik nou parol Allah pli bien ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E apre, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, definitivman vinn explikasion de bann sahaba. Explikasion de bann sahaba ridwanullah alayhim. E pena dout ki bann sahaba ridwanullah alayhim, se bann personn ki zot finn konpran Koran kouma bizin, e zot finn mem explik Koran a zot bann zelev. Ibn Abbas radiyallahu anhu, par exanp, so bann zelev ki li ti ena dan so lepok, linn terminn tafsir Koran plizier fwa avek zot. Pa enn sel fwa linn termine. Linn terminn pran depi koumansman ziska so finision, explikasion de sak bann ayat. E Ibn Kathir, rahimahullah, ou trouv ki dan so tafsir, linn amenn boukou bann explikasion de Ibn Abbas dan so tafsir. E Ibn Abbas, radiyallahu anhu, parmi tou bann sahaba, kouma nou konn tre bien, par dwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir, "Allahumma allimhu ta'wil wa faqqihhu fid din." O Allah, donn li lakonpreansion dan din e ansegn li ta'wil. Ta'wil vedir tafsir. Ansegn li tafsir. E pena dout ki, parmi tou bann sahaba, Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li ti parmi bann sahaba depi tipti mem, li ti bien for dan konpran Koran. Li ti bien for dan konpran Koran, ziska ki Omar, radiyallahu anhu, ti pe amenn li dan bann gran gran majlis, bann gran gran majlis kot bann gran gran sahaba ti pe asize, ti pe reviz zot bann konesans lor din, afin ki sa ogmant zot iman. Omar, radiyallahu anhu, ti pe amenn Ibn Abbas avek li. Bann sahaba, bann gran gran sahaba, zot dir avek Omar, "Nou osi nou ena bann gran gran zanfan, me nou pa amenn zot." Twa, me koumsi zot finn montre ki zot inpe mekontan avek enn zanfan pe asiz parmi bann gran. Me Omar, radiyallahu anhu, li ena anvi fer zot konpran ki sa tipti zanfan ki li amene ansam avek li la, li tipti dan laz, me li for dan, li for dan lakonesans. Alor, li finn fer enn tes avek zot, li dimann zot, ki zot dir lor soura An-Nasr. Alor, sakenn finn koumans explik soura An-Nasr, bazan lor langaz arab. Koran finn desann dan langaz arab, definitivman, langaz arab, li ed pou nou konpran Koran. Alor, zot explik sa bann verse la, bazan lor konesans arab ki zot kone. Omar, radiyallahu anhu, li dimann avek Ibn Abbas, "Twa ki to dir lor sa soura la?" Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir, "Sa soura la, se pe fer nou konn konsernan mision Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn termine." Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lamor finn fini aprose, so lamor finn fini vini. Savedir, sa soura la pe indik lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou pou pran depi koumansman sa soura la ziska so finision, ou pou rode kot sa pe koz konsernan lamor ladan, ou pa pou trouve. Me kan ou get konpreansion de sa soura la, Allah Rabbul Alamin pe koz mision Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn termine. Enn mesaze kan so mision termine, ki so rol lor later? So rol termine. Kan so rol termine, savedir otomatikman se ki? Se lamor ki pe atann li. Alor sa soura la, se enn indikasion ki le moman pou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kit dunya, inn raprose. E se sa konpreansion de Ibn Abbas radiyallahu anhu. Omar radiyallahu anhu, li dir, "Mo pa dir exsepte sa." Savedir Omar, li finn, radiyallahu anhu, li osi, li finn aksepte sa tafsir la, se sa so konpreansion osi depi sa soura la. Alor, sa sahaba la, definitivman, li fer tafsir Koran, e bann tabi'i, kouma Mujahid, ena bann lezot ankor, zot finn aprann avek li, e zot finn fer tafsir Koran. Alor, si nou pena bann ayat Koran ki explik enn ayat, pena okenn hadis ki explik enn ayat, nou ena parol de bann sahaba, definitivman, parol bann sahaba, zot konpreansion lor Koran, li pou pli meyer ki ninport ki sa so konpreansion. Answit vinn langaz arab. Answit vinn langaz arab. Alor, se dan sa fason la ki nou konpran Koran. Alor, Allah Rabbul Alamin, konsernan Sirat al-Mustaqim, limem li finn explik sa semin. Allah Rabbul Alamin dir, "صراط الذين أنعمت عليهم." Semin drwat la, se semin ki Allah finn vers so faver lor bann la. Ki bann sa? Allah dir, "ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين." Ninport kisannla ki li obeir Allah e li obeir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, semin drwat, se kwa? Se lobeisans total a Allah Rabbul Alamin e a so mesaze Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa se Sirat al-Mustaqim. Akoz samem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir avek so bann sahaba, "تركت فيكم أمرين." Mo finn kit de kiksoz parmi zot. "لن تضلوا إن تمسكتم بهما." Zot pa pou egare si zot trap sa de la bien. Si nou trap sa de kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kite la, zame nou pou egare. كتاب الله وسنة نبيه. Leliv d'Allah e sunna de so profet. Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ninport kisannla li trap Koran fermeman, li trap sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fermeman, pena dout ki li pa pou egare zame. Li pa pou egare zame, parski li pe mars lor semin d'Allah e lor semin de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e toulede se mem semin. Akoz samem ki Allah Rabbul Alamin, li dir, "وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم." Sertennman, o Muhammad, to gid ver le semin drwa. Parski Allah Rabbul Alamin finn swazir li kom enn mesaze, kom enn profet pou ansegn nou kouma pou mars lor semin drwa. Alor, pena dout ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, tou so lansegnman, se lansegnman ki ed nou pou nou mars lor Sirat al-Mustaqim. Alor, definitivman, ninport kisannla ki refiz pou swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou lor Sirat al-Mustaqim oubien li pou lor dalala, lor legarman? Definitivman, li pou lor legarman. Ninport kisannla ki refiz pou mars lor semin Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, definitivman, li pou tom dan legarman. Allah Rabbul Alamin ki dir, "ومن يطع الله والرسول." Ninport kisannla ki obeir Allah ek so Rasoul. "فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم." Sa bann la, se bann ki avek bann ki Allah Rabbul Alamin finn desann so faver lor zot. Alor, laba nou dimann Allah Sirat al-Mustaqim, Allah dir Sirat al-Mustaqim, se semin ki Allah finn vers so faver lor zot. Isi, Allah Rabbul Alamin montre nou kouma pou vinn lor Sirat al-Mustaqim, se nou obeir Allah, obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. An retour, nou pou vinn ansam avek kisannla? "مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين." Lerla nou pou vinn ar bann profet, ar bann veridik, ar bann martir e bann bon dimoun. Alor, bann profet, pena dout ki zot mars lor Sirat al-Mustaqim, kouma nou finn explike. Bann siddiq, bann veridik, kouma Abu Bakr radiallahu anhu, pena dout ki bann sahaba, zot bann premie ki rant dan siddiq. E Abu Bakr radiallahu anhu, li parmi bann ki pli rant dan siddiq an premie ankor, parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn li sa tit la, e li ti ankor lor dunya. Alor, mars lor semin de bann sahaba, kouma Abu Bakr radiallahu anhu, bann shuhada, kouma Omar radiallahu anhu, Othman radiallahu anhu, Ali radiallahu anhu, tou sa se bann shuhada. E osi bann shuhada dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se bann pli gran shuhada ki finn temwagn Badr, Uhud, e bann lezot lager ansam avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Was-salihin, bann bon dimoun, pena dout ki pli meyer dimoun, se bann dimoun ki finn viv dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Akoz samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "خير الناس قرني." Meyer parmi tou bann dimoun, se bann ki viv dan mo zenerasion. Se bann sahaba. "ثم الذين يلونهم." Answit vinn bann ki apre zot. "ثم الذين يلونهم." Answit vinn bann ki apre zot. E apre bann sahaba, se bann tabi'in, e apre bann tabi'in, vinn bann tabi' tabi'in. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, se sa bann la, bann ki finn pli konpran din, finn pli pratik din kouma bizin. Alor, indirekteman, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pe ordonn nou pou nou konpran Koran e nou konpran Sunna kouma nou, nou le, oubien kouma sa bann meyer zenerasion la finn konpran. Definitivman, li pa sifi ki enn dimoun li zis dir, "Mo pe swiv Koran, mo pe swiv Sunna." Li pa sifi pou ki zis nou dir sa, parski li inportan nou azout sa parti la. Nou pe swiv Koran, nou pe swiv Hadith, kouma nou, nou finn konpran, oubien kouma bann meyer zenerasion finn konpran. Alor, selwi ki swiv Koran avek Hadith, dapre so konpreansion li, definitivman, li pou tom dan legarman. Parski sak dimoun ena enn fason ki li konpran. Sak dimoun ena enn fason ki li interprete, li konpran. Me si nou konpran Koran avek Hadith, parey kouma bann sahaba, bann tabi'in, bann tabi' tabi'in, bann ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki zot finn pli konpran din, definitivman, nou pou lor sirat al-mustaqim. Definitivman, nou pou lor sirat al-mustaqim. Alor, akoz sa ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konn konsernan bann meyer dimoun. Kifer li fer nou konn konsernan zot, afin ki nou konpran nou din parey kouma bann la finn konpran. E sa, ena bann prev osi dan Koran ki indik ki Koran, Sunna, ki nou bizin trape pou nou pa egare, bizin konpran li kouma bann sahaba e bann ki finn swiv zot pa. Allah Rabbul Alamin, li dir, "والسابقون الأولون", bann premie presedan, "من المهاجرين والأنصار", parmi bann muhajir, bann muhajir se bann ki finn fer hijra depi Makka, finn vinn Madina. E والأنصار, bann Ansar se bann abitan Madina ki finn ed bann ki finn fer hijra, finn vinn kot zot. "والذين اتبعوهم بإحسان", e bann ki finn swiv zot avek labienfezans. Se bann sahaba, ki swa bann muhajir oubien bann Ansar, e osi bann ki finn swiv zot dan labienfezans, e dan tou bann bon ki bann sahaba ti lor la, "رضي الله عنهم ورضوا عنه". Allah finn satisfe avek bann la, avek bann sahaba, bann muhajir, bann Ansar, e bann ki finn swiv zot, "ورضوا عنه", e zot osi zot finn satisfe avek Allah, "وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار", e Allah Rabbul Alamin finn prepar pou zot bann zardin ki ena bann larivier ki koule anba sa, "خالدين فيها أبدا". Zot pou res ladan eternelman. "ذلك الفوز العظيم". E sa, se enn gran reisit ki zot finn fer. Alor, kouma bann dimoun zot pou fer lagran reisit? Kouma zot pou gagn lasatisfaksion d'Allah konsernan zot din ki zot pe pratike? Se zot bizin pe swiv, kouma Allah Rabbul Alamin finn dir, "والذين اتبعوهم بإحسان". Bann ki swiv bann la. Se bann ki bann? Ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou swiv osi bann sahaba, ridwanullah alayhim. Bann la inn pli konpran mesaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E zot bann zelev, bann tabi'in, bann tabi' tabi'in, pena dout ki kan nou swiv nou din, kouma bann la finn konpran, finn pratike, lerla nou pou vinn parmi bann ki Allah pou satisfe avek nou, e nou pou vinn parmi bann ki pou fer lagran reisit. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konn osi linportans pou ki nou iman e nou bann aksion li dapre seki bann sahaba, ridwanullah alayhim, ti lor la, li dir, "فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا". Si zot amenn iman, se ninport ki dimoun ki vini dan sa oumat la, zot amenn iman parey kouma zot finn amenn iman. Allah Rabbul Alamin finn desann Koran lor kisannla? Lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E dan so lepok, ti ena zis bann sahaba ki finn amenn iman lor li. Alor, si Allah Rabbul Alamin pe dir nou amenn iman parey kouma zot finn amenn iman, alor zot isi pe fer referans a kisannla? Fer referans a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba. Savedir Allah Rabbul Alamin pe konfirme ki bann sahaba ridwanullah alayhim, zot iman ti korek oubien pa ti korek. Definitivman, bann sahaba ridwanullah alayhim, zot iman korek. Okontrer, li pa zis korek, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa vinn enn fason pou nou tcheke eski nou, nou iman korek oubien pa korek. "فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به", si bann la amenn iman parey kouma zot, zot finn amenn iman. Se si nou iman pa parey kouma iman de bann sahaba, e iman dan lasharia, se pa zis konsepsion avek leker. Me iman dan lasharia, se parol par lalang, aksion par bann manm e krwayans dan leker. Tou le trwa ansam. Li monte par bann bon aksion, li diminie par bann move aksion. Alor, dan iman ena aksion. Dan iman ena aksion. E ena osi krwayans. Ena parol, aksion e krwayans. Si nou parol, nou aksion e nou bann krwayans, li parey kouma parol, aksion e krwayans de bann sahaba, alor lerla nou finn gagn lagidans. وإن تولوا فإنما هم في شقاق. E si bann la vir ledo, sa zot sinpleman bann ki dan lopozision. Sa ninport kisannla ki so iman pa parey kouma bann sahaba, definitivman li dan lopozision. Sa li dan enn kote, e bann sahaba enn kote. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki so din ki li finn ansegn so bann sahaba, se sa din ki nou osi nou bizin mars lor la, nou pena swa sa. Selwi ki so din ki li pe pratike zordi, li parey kouma seki bann sahaba finn pratike, zot lor lagidans. Selwi ki zot pe pratik enn din ki bann sahaba pa ti lor la, pa ti kone mem sa, definitivman, zot pa lor lagidans, okontrer, zot dan lopozision. Koumsa mem, Allah Rabbul Alamin, dan enn lot plas, li dir, ومن يشاقق الرسول. Selwi ki opoz lemesaze, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, من بعد ما تبين له الهدى, apre ki finn met lagidans kler opre de li. Sa montre li, sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumsa. Malgre ki nou montre li ki sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumsa, li kontredir, li fer lekontrer de seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. ويتبع غير سبيل المؤمنين. E li swiv ot ki semin de bann mu'min. Setadir, li pa pe mars lor mem semin ki bann mu'min ti lor la. Ki bann mu'min pe fer referans la? Pe fer referans a bann sahaba. E kan ou get sa fraz la, kan Allah Rabbul Alamin pe dir, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى, si ou tir sa bout la, ويتبع غير سبيل المؤمنين, ou tir sa bout la, si ti gagn drwa tir li, nou tir li, dan langaz arab, sa fraz la, li konplet la. Sa fraz la, li pou korek la. نوله ما تولى, nou fer li tourn ver, dan seki li tourne, ونصله جهنم, e nou bril li dan lanfer, وساءت مصيرا, e kouma enn move destinasion. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn met sa parti la pou nanye. ويتبع غير سبيل المؤمنين. E li swiv ot ki semin de bann mu'min. Allah finn met sa parski li ena so linportans dan Sirat al-Mustaqim. Selwi ki anvi mars lor Sirat al-Mustaqim, li oblize swiv semin ki bann mu'min ti lor la, bann sahaba, ridwanullah alayhim, ti lor la. E anmemtan, a okenn moman, fodre pa, kan sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn kler a nou, nou vinn parmi bann ki opoze. Li malere, boukou dimoun, boukou mizilman, li dir li swiv Koran, sunna. Me kan ou dir li, sunna dir tel kiksoz, li dir, me mwa, mo imam dir sa. Sunna pe dir ou, ou pe koz ou imam. Eski ou imam, li pli lor sunna ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li? Pena dout ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so sunna, se sa ki nou finn gagn lord avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki nou swiv, pou ki nou obeir. E kan nou opoz sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ninport ki rezon, pou ninport ki rezon nou opoz sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre ki sunna finn vinn kler a nou, Allah Rabbul Alamin finn prevenir nou ki atraver sa, Allah Rabbul Alamin pou les nou al dan legarman ki nou'nn ale e nou pou al brile dan dife lanfer. Se bann ki swiv sa semin la, semin ot ki seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, li opoz sa semin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, Allah les li al lor sa move semin la, e finalman, li al brile dan dife lanfer. Alor, kisannla parmi nou ki ti pou kontan ki demin li trouv li pe brile dan dife lanfer, zis akoz kifer? Akoz li pa finn pran mem semin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, e bann sahaba ti lor la. Alor, li tro inportan pou ninport kisannla ki anvi mars lor Sirat al-Mustaqim, se ki, premierman, nou bizin aprann. Parski dan sa soura la, dan Sourat al-Fatiha, kan nou get finision de sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn zis dir nou Sirat al-Mustaqim ki ete, me li dir, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Non pli semin de bann ki ena to koler lor zot. E bann ki Allah Rabbul Alamin ena so koler lor zot, se ki bann sa? Dan tafsir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Humul Yahoud", se bann Zwif. Kifer Allah Rabbul Alamin finn ankoler avek bann Zwif? Zis akoz zot bann Zwif? Akoz zot Zwif, Allah inn ankoler ar zot, oubien akoz zot bann aksion ki zot finn fer? Definitivman, se pa akoz zot Zwif, okontrer. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li fer nou kone ki se samem pep ki Allah Rabbul Alamin inn vers pli faver lor zot. Donk, parmi tou bann pep, kisannla ki Allah Rabbul Alamin finn vers pli boukou faver lor zot? Se Banu Israil, se bann Zwif. Banu Israil, se bann Zwif. Alor, se sa bann la mem ki Allah inn vers pli boukou faver lor zot. Me selman kan zot finn fer sertin bann erer grav. Ki zot erer grav? Kouma dan Ibn Kathir, rahimahullah, so tafsir mansione, bann la, Allah finn ankoler avek bann Zwif, parski se te bann dimoun de konesans. Zot ti ena lakonesans. Zot pa bann dimoun jahil ki pa konn din. Zot konn din, me selman zot fer lekontrer de zot konesans. Zot azir lekontrer de zot konesans. Kan zot finn azir lekontrer de zot konesans, Allah subhanahu wa ta'ala finn ankoler avek zot. E par sa, nou konpran ki zot inn tom dan legarman. Selwi ki li kone e li azir lekontrer de so konesans, sa se semin de legarman oubien semin de ladrwatir? Kan nou dir, "Oh Allah, gid mwa lor semin drwa, e pa met mwa lor semin de bann ki to ena koler lor zot." Indirekteman, ou pe dimann avek Allah, "Oh Allah, fer mwa vinn parmi bann ki mo konn mo din e mo pratik mo din. Mo konn mo din e mo pratik mo din." E kouma ou pou konn ou din? Se par aprann. Ou oblize aprann. Wala ddallin, e non pli bann ki finn egare. Bann egare, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se bann Nasara, se bann kretien. Kifer bann Nasara zot egare? Ibn Kathir rahimahullah, li dir, bann la, zot lekontrer de bann Zwif. Zot, zot pa kontan aprann. Aprann, zot pa kontan. Me selman zot kontan pratike. Se zot pratik bann kiksoz ki napa ena dan din. Parey kouma de no zour, bann mubtadia, bann bidati, bann ki dan bid'a, zot zis kontan pratike san ki zot aprann. Lerla mem zot ador Allah subhanahu wa ta'ala par bann kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba pa ti lor la. E definitivman, sa zame li sirat al-mustaqim. Sa se, kouma Allah Rabbul Alamin limem dir, se bann dallun, bann ki egare, ki pran sa semin la. Sa nou ena trwa semin. Enn semin de bann ki ena konesans, me selman zot pa pratik seki zot kone. Alor, ninport kisannla ki pran sa semin la, li ena lakonesans, me li pa pratik so konesans, li pe imit kisannla? Li pe imit bann Zwif. Li pe imit bann Zwif, e li pa lor sirat al-mustaqim. Enn dimoun kone li bizin ena sink fwa lamaz pou fer. Me malgre sa, li pa fer sink fwa lamaz. Li kone bizin gard roza dan Ramadan, li pa gard roza dan Ramadan. Li kone hajj obligatwar lor selwi ki ena mwayin, li ena mwayin, li pa fer hajj. Sa dimoun la, definitivman, li ena konesans, me selman, li pa pe pratike, li parmi bann ki li pou merit koler Allah oubien pa pou merit koler Allah. Oubien mem, li kone tel tel kiksoz haram, li kone lintere haram, li kone lamizik haram, li kone mixite haram, hein, li kone tou bann kiksoz ki haram, li kone. Me selman malgre ki li kone, li kontigne persiste dan sa bann haram la. Eski sa dimoun la, li lor sirat al-mustaqim oubien non? Definitivman, li pa lor sirat al-mustaqim. Sa dimoun la, li fini sorti lor sirat al-mustaqim. Sirat al-mustaqim, kouma mansione dan hadith, kouma mansione dan tafsir plito, se enn semin ki pena okenn kontour ladan. Sa li drwat, li pena kontour ladan. Li pa enn semin ki ena dezobeisans Allah ladan. Li pa enn semin ki bann dimoun ki pa pe pratik lobeisans Allah sa. Sa se semin ki bann ki obeir Allah ek so Rasoul, e zot pe dezobeir pou, zot pe dezobeir shaytan, pou ki zot mintenir lor sirat al-mustaqim. Sa se semin ki Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou pou nou demande. E lot kote, sa se premie kategori, bann ki ena konesans, me zot pa pratike. Sa nou bizin pa vinn parmi sa bann la. Deziem kategori, se bann ki pena konesans, me zot pratike. Savedir, sa osi se enn legarman. Enn dimoun ki pa aprann so din, li pa konn so din, li pa kone kouma pou fer ibadat Allah, me selman li pe fer. Hein, boukou dimoun, ou trouv zot pe fer salat, pe gard roza, pe fer tou bann ibadat zot pe fer. Ena al fer haj tou. Me selman, zame li aprann kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer salat. Zame li aprann kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer haj. Zis seki toultan dimoun dir, seki li trouve, li gete, li fer. Ena dout ki sa osi li pa bon. Lerla mem ki ou trouv boukou bann dimoun, zis par gete fer, zot get bann kiksoz ki inexistan dan lasharia, zot zis fer. Parski fer, toultan so mama, papa finn fer, toultan li trouv bann dimoun dan so landrwa finn fer, alor li osi li fer. Kouma, de nos jours, boukou bann bida ki finn vinn, bann kiksoz ki dimoun pran kom din, hein, ki li swa so Yamoun Nabi, so Khatam, so Khurus, tousala se bann kiksoz ki zame ti existe dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li kapav vinn din? Kouma li kapav vinn din e ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba pa ti lor la? Definitivman, sa bann kalite aksion la, se bann ki pe imit bann egare. Bann egare, se te bann dimoun ki pa ti ena lakonesans, me selman zot ti pe zis pratike. Alor, ninport kisannla ki pratik bann kiksoz e ki li pa dapre prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, definitivman, zot pe imit kisannla? Zot pe imit bann kretien. Alor, sa se kelke lexanp ki nou done, sinon enn kantite lexanp ki nou kapav montre kouma bann dimoun, zot tom dan legarman. Zordi zour, ena dimoun krwar legarman, se zis fode ou al kot kabar, ou al dimann dimoun mor, oubien fode ou fer Khatam, Maouloud, oubien ou pe fer Yamoun Nabi. Me kone ki legarman, li boukou plis ki sa. Bann premie legarman ki finn ena mem dan Lislam, ou pou trouv se legarman de sa bann Khawarij, ki zot ti sorti kont bann lotorite mizilman. E de nos jours, ena boukou, boukou mem bann ki pe remont lor mimbar, bann ki pe fer imam, bann ki pe invit ver swadizan din Allah, me selman nou konn tre bien se sa bann diferan semin ki ena shaytan ki pe invit ver zot. Ou pou trouv zot pe invit bann dimoun ver bann kiksoz ki zame Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn sa ummat la. Me definitivman, sa osi, li pa kapav din. Kan ou konn bann sahaba ridwanullah alayhim ti pe fer bann mars pasifik, oubien ti pe fer bann manifestasion pou ranvers bann gouvernman dan zot lepok. Eski dan lepok bann sahaba ridwanullah alayhim, pa ti ena bann lerwa tiran? Ti ena, pa ti ena? Ti ena dan zot lepok. Malgre ki finn ena bann lerwa tiran dan zot lepok, kifer zot pa finn revolte, kifer zot pa finn fer bann mars pasifik, kifer zot pa finn fer bann manifestasion, kifer? Parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so sunna ansegn nou pou ki nou obeir nou amir. Nou obeir nou amir. E nou pa sorti kont nou amir. Si nou trouv ninport ki kiksoz ki nou pa dakor avek nou amir, nou devwar se nou ena enn degou pou sa. Nou pa aksepte li. Si li pe dezobeir Allah, li pe dezobeir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se premierman nou dezaprouv li. Dezieman, si nou anvi konsey li, kouma nou konsey li? Nou mont lor mimbar, nou fer labaz, oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, nou trap so lame dan enn kwin, hein, pa an piblik, nou konsey li trankilman. Ena dout ki sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kler lor la. Ki ninport kisannla ki trouv dan so amir kiksoz, ki li pa korize an piblik, me ki li fer li an prive, savedir trankilman. E ninport kan enn alim inn konsey enn ki ena lotorite parmi bann mizilman an prive, li pena pou vinn rann kont personn an piblik. E zordi, mo ti al zwenn amir, oubien mo ti al zwenn lerwa, oubien mo ti al zwenn prins, mo koz tel, tel zafer avek li. Li pena pou dir sa. Sinon, ki litilite ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, lapersonn ki anvi konsey amir, li al dan enn kwin an trankilman, li konsey li. Me kan nou trouv zordi zour, bann ki swadizan zot pli konpran, ordonn lebien, anpes lemal, zot fer sa bann kiksoz la an piblik. Zot fer bann soulevman kont bann ki ena lotorite mizilman. Oubien zot koz bann ki ena lotorite mizilman an piblik, zot bann defo. Ena dout ki tousala li kontredir sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E zot ankor krwar ki zot lor sirat al-mustaqim. Kan nou dir sirat al-mustaqim, dan tou kiksoz, pa zis dan namaz, mo fer raf'ul yadayn, mo bouz mo ledwa, tousala sunna, bizin fer. Pa bizin, pa bizin fer. Me parey kouma ou konpran ki bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan ou salat. Me konpran ki ou oblize swiv ou amir, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Wi, kan amir pe ordonn nou pou dezobeir Allah, nou pa dezobeir Allah. E ni nou aksepte sa kiksoz la de so par. Si nou trouv bann kiksoz parey, nou bizin ena degou. Nou bizin ena degou pou sa bann lemal ki pe deroule la. Nou pa satisfe avek sa, ni nou aksepte li, ni nou pratik li. E okontrer, noumem, nou met dimoun an gard kont sa bann pese la. Me vinn lor minbar pou koz kont lotorite, kont bann ki ena lotorite, pena dout ki sa zame ti sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e zame bann sahaba ti konpran li dan sa fason la. Alor, akoz sa mem ki inportan pou ki nou mars lor sirat al-mustaqim, kouma nou dir, nou bizin pe mars lor mem semin ki bann sahaba, ridwanullah alayhim, ti lor la. Alor la, nou pran de semin diferan la. Enn, bann ki pena konesans, e zot pe pratike. Enn ki ena konesans, pa pe pratike, sa se de lextrem. Alor, sirat al-mustaqim, se kote? Se ou ena lakonesans e ou pratike. Ou aprann ou din pou kone kouma pou ador Allah subhanahu wa ta'ala, kouma bizin. Lerla bann dimoun pa pou anbet ou. Dime, ninport ki sa vini dir, we, pou anpes lemal, nou bizin sorti kont nou lotorite. Nou dir non. Bann sahaba, ridwanullah alayhim, zot pli konpran anpes lemal ki ninport kisannla apre zot. Zame zot konpran ki anpes lemal vedir sorti kont lotorite. Me zot konpran ki selwi ki ena kapasite pou sanz enn lemal avek so lame, li sanze. Selwi ki pena kapasite avek so lame, li kapav sanze avek so labous, san ki amenn pli boukou ditor, li sanze avek so labous. Li pa kapav, sa li ena zis pou ena enn degou pou sa dan so leker, li sanze avek so leker. E sanz avek leker, li pa amenn okenn sanzman dan lapratik, me selman omwin sa personn la, li ena enn degou dan so leker pou sa bann lemal ki pe deroule la, e sa se pli feb dan bann degre de iman. Me si ou trouve ki, alhamdulillah, ou degre de iman pli for, e ou kapav al ver bann ki ena lotorite an kasiet, ou al konsey zot trankilman, alhamdulillah, li bon. Me sinon, Allah Rabbul Alamin, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah pa finn met bann taklif lor nou or de nou kapasite. Alor, pa vinn met bann difikilte lor oumem, ki seki Allah Rabbul Alamin pa'nn met obligatwar lor ou, pa fer li vinn obligatwar lor ou. Fer seki dapre ou kapasite. Akoz sa mem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou ki nou konpran Koran, nou konpran Sunna, kouma bann sahaba ridwanullah alayhim finn konpran, lerla zame nou pou tom dan legarman par permision Allah. Raporte par Abdullah ibn Amr radiallahu anhu, li dir, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, وتفترق أمتي على 73 ملة. Mo umma pou diviz an 73 parti. كلهم في النار, tou pou dan lanfer, إلا ملة واحدة, exsepte enn sel, enn sel, enn sel parmi sa bann parti la ki pou rant dan Jannah. قالوا, bann sahaba finn poz kestion, ومن هي يا رسول الله؟ E kisannla sa enn la, o mesaze d'Allah? قال ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Li dir, bann ki lor mem din ki mo lor la zordi e mo bann sahaba. La osi, ankor enn fwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn met lanfaz ki nou bizin mars lor mem din ki li lor la, e din de so bann sahaba. Parski bann sahaba, nou redir, se bann ki finn pli konpran sa din la. Zot finn pli konpran kouma bizin konpran Koran, kouma bizin konpran hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e kouma bizin reazir dan ninport ki bann sitiasion. E alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer tou kiksoz ki bizin pran plas dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, tou seki ti ena, tou bann model, tou bann lexanp ki ti ena pou pran, inn fini arive dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba. Nou, nou ena zis pou gore, kopie e pratike. Nou pena nanye pou nou al invante par nou. Nou ena zis pou aprann konsernan nou din kouma bizin, e nou pratik nou din kouma bizin. Se sa, sirat al-mustaqim, ki toulezour nou dimann avek Allah. Alor, dimann ki Allah Rabbul Alamin, li gid nou tou ver sirat al-mustaqim. Ki Allah subhanahu wa ta'ala tini nou ferm lor sirat al-mustaqim, semin de bann sahaba, ridwanullah alayhim, ziska ki lamor vinn zwenn avek nou, e ki Allah Rabbul Alamin, li lev nou ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le zour di Qiyama. Ki Allah Rabbul Alamin, li pardonn nou pou tou nou bann mankman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reini nou, zwenn nou dan enn parmi bann meyer plas lor later, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou zwenn ansam dan so Jannah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.